Ampura Jero Dalang, sapunapi nika? Waduh, ampura, sakit pinggang titiang kumat. Gosok ngangge minyak niki kemanten. Minyak paras nggih. Inggih, patut pisan Jero Dalang. Paras membantu mengatasi masalah susah tidur, meredakan pegal linu, sakit otot pinggang, kesemutan, dan memelihara kesehatan tubuh secara menyeluruh. Balurkan dan rasakan manfaatnya. Paras, warisan pengobatan Nusantara. Om Swastiastu, Manéh Belong. Manéh Belong. Tiak, tiak. Tiak, tiak. Manéh Belong. Cicing man. Tiak, tiak, tiak. Ulah cicing man, ulah cicing man. Tiak. Cicing Manéh Belong. Manéh Belong, cicing man. Manéh Belong, cicing man. Manéh Belong, cicing. Cai anak kéngkén ngutjeg pragat luntag tur sibuk? Aduh, Man, terus terang icang anak takut ajak cicing, Man. Ngudiang takut, Ngun, sementara ngéngéhné duén suba bakat embat cai? Oh, ento cicing Nyomané madané Guguk, Man. Ya iyalah, Ngut. Aduh, Man. Jelék san nasib icang saja, Man, idup, Man. Tur raget ja nasib cicing ento. Kanti tain iané bakat icang inem, Man. Né gara-gara kejeniusan otak Nyomané, Man. Ah, yang penting kan ada kreativitas, Ngut. Utsaha talarapana, kadén kéto cai sai nuturin. Cai kan harus hargai juga usaha awaké to, Ngut. Kan ada usaha untuk maju adané. Suba ja kéto, Man, tapi kan sing harus icang ané dadi kelinci percobaan iané, Man. Ah, dona cai nyesel kéto, Ngut. Kan itung-itung cai ngalih pengalaman idup adané, Ngut. Apa ta basa kéweh to, Ngut? Cai kan dueg ngomongané kéweh-kéweh kéto. Experience is the best teacher, Man. Oh, ento suba, Ngut, ané misi teacher-teacher to, Ngut. Pengalaman dong, pengalaman, Man. Tapi kan sing harus pengalaman pait makilit kéto, Man. Masa ngéngéh cicing todén Nyoman icang nginem. Kan sudah melalui proses yang rumit to, Ngut, yang merupakan hasil karya kreativitas otak waké to. Cai apang nawang, Ngut. Waké anak setiap hari minum produk ento, Ngut. Men cai éngkéné buin teka mainé? Emangnya cai ketagihan tekén hasil kreativitas kejeniusan otak waké to, Ngut? Pokokné untuk cai waké kasih gratis, Ngut. Waduh, Man. Terus terang, Man. Sorry, cang, Man, sorry. Amit-amit tur tobat icang, Man. Masalahné, suud icang nginem kopi hasil kejeniusan otak Nyoman ento. Oh? Ada 5 hari basang icang ené jeg bengkau terus, Man. Men cai éngkén ngalih waké teka mai mulih? Man, suba makelo icang ngantiang Nyoman di Bali Siskamlingé, Man. Dadi makelo ja Nyoman sing teka-teka. Icang suba maan tiktokan janda baru ané super-super legit, Man. Lebih bening dan lebih celing, Man. Padahal, Ngut, cai sing ningeh beritané, Ngut? Berita apa buin ada, Man? PPKM anak diperpanjang lagi, Ngut. Anak sing dadi koné iraga mengadakan kerumunan, da cai bengkung. Apa buin misi ada keluar surat edaran? Pokokné jani diperketat to, Ngut. Waduh, Man. Yan saja kéto, Man, jeg énggalan suba icang mati sekarat kejat-kejat né, Man. Dadi kéto? Baas icang sing ngelah, pipis icang sing ngelah, Man. Pekerjaan masih sing ada. Men jalan keluarné éngkén koné, Man? Dadi sing ada anak ngemang surat edaran jalan keluarné, Man. Ah, da ento buin bahasé, Ngut. Waké jeg wadih san terus ngomongang unduk ento duén. Cara munyin cainé anak saja, ao yan beneh ban iraga ngomong. Di pelihé jeg pasti bui menanti. Di sing mabui pokokné urusan dadi ruwet tur panjang, Ngut. Jeg luungan ba iraga cara jangkrik keteban. Éngkén? Jeg tengilang duén awaké, Ngut, diam ento koné berarti banyak. Lan kayang pemilihan umum ané bakal teka, iraga harus berpikir banyak. Oh, mana? Men, somah Nyoman adi sing ngenah, Man. Ia anak kija, Man? Nénén malu, Ngut, jeg curiga ja wakéné. Emangné cai ngalih waké apa ngalih somah wakéné teka mai? Oh, Nyoman sih kéto ajak icang. Icang anak matakon beneh-beneh né, Man. Koné somah Nyomané pidan, Man, nyaga bapakné opname di rumah sakit. Men mertua Nyomané éngkén kabarné, Man? Suba seger? Anu, Ngut, astungkara suba meninggalan. Aduh. Nah, kudiang men, Man? Icang hanya bisa ucapkan amor ing acintya duén, Man, kén mertua Nyomané. Uluk jantuk ci, Ngut. Dadi ucapan cai amor ing acintya mertua waké. Koné mertua Nyomané suba meninggal. Nyén ngorang suba meninggal? Men apa raos Nyoman marosan to? Anu, ya suba meninggalan. Meninggalan? Meninggalan éngkén maksud Nyomané? Sakitné suba gigisan. Méng buntut Nyoman, Man. Bungut Nyomané ngomong seratus limputan. Meninggalan. Mendingan adané to. Ento suba, Ngut. Yan saja kéto, Man, astungkara, Man. Suba ngidang buin seger mertua Nyomané, Man. Tapi, Ngut, nak cara gerhana, ageté matumpuk ajak lacuré. Dadi kéto, Man. Mertua sih seger, Ngut. Tapi kantong wakéné sakit sekarat dadiné, Ngut. Tur kurus kering ulian pipisé makejang indang melayang telah anggon maobat. Loh, somah Nyoman jumah sing ngelah nyama, Man, ané ajak bareng ngitungan biaya mertuan Nyomané maobat? Ngelah sih ngelah, Ngut. Nyamané dong sih makacakan, tapi sorry, Ngut. Éngkén? Anak sing ada bareng nyak sibuk ngurusin orang tuané sakit. Anak makejang jawabné kompak cara setem suara, Ngut. Rerama suba tua mula ja makanten ajak gelemé. Da misi mobat yan suba kanten seger, ya pasti bakal seger. Sakit tua adané. Oh, kompak kéto jawabné, Ngut. Jani nyamané anak makejang pada sibuk, Ngut. Sibuk ngudiang, Man? Sibuk anu, magarangan waris ajak nyaman di pengadilan, Ngut. Mirib-miriban waké, dalam hatiné mé bisa. Nah, icang reramané pangénggalan mati. Dasar pianak durhaka generasi temporatan. Atah, ngajak nyama dadi misi magarangan kéto, Man. Nah, itulah masalah besarné, Ngut. Manyama sih manyama, tapi kenyataanné ya masa sing nyaman. Dija ya masa manyama. Makané, Ngut, lamun cai cocok, itungan waké tuutin, Ngut. Éngkén, Man? Amun cai ngelah carik atau tegalan atau apa ta, Ngut? Man? Jeg pamalu enasné ngadep. Apa buin jani alih-alihin kéweh? Yén suba iraga maluan ngadep, ngelah iraga pianak nyang pidan. Kan sing buin ya tuyuh-tuyuh sibuk ngedum tur sibuk ngadep. Wiréh suba pamaluan enasné iraga ngadep. Ao, Man, yén keneh-kenehné cang, cara kisah mertua Nyoman ento, jeg cocok san cara itungan Nyoman ento, Man. Tapi, Ngut, anak suba ikhlasan waké, pipis waké ento, Ngut, anggon ngobatin mertua. Waké nak inget terus tekén tutur dalang cemblongé. Éngkén, Man? Sing ja gedé yadnyané ento ukuran utama sebuah yadnya, tapi keikhlasan atin iraga mayadnya ané paling utama. Béh, jeg salut pesan icang tekén pemikiran Nyoman ento toén, Man. Yén pikir-pikir icang, Nyoman termasuk orang cerdas masih to, Man. Bah, yan unduk ento, memang waké selalu cerdas to, Ngut. Kéwala sayang ya, Ngut, langah-langah ada anak ngeh tur nawang kén kecerdasan waké, Ngut. Sebab kecerdasan wakéné terus terang, Ngut, di atas rata-rata orang lain, Ngut. Makané waké dugas SD cukup masuk 1 tahun duén. Ento pun waké pidan ranking paling tinggi, Ngut. Ya, hik. Emangnya Nyoman dugas SD di kelas 1 Nyoman ranking kuda, Man? Ranking paling gedé, Ngut. Men ranking kuda, Man? Ranking 42, Ngut. Ento ranking paling tegeh ento. Soalné dugas kelas 1, murid di kelas waké ento 42 jumlahné, Ngut. Waduh, Ngut. Waké anak kasihan ajak timpal-timpal lénan. Ada timpal waké ané luh ento, Suparmi apa adan ento? Ané gidatné jantuk to, Po? Heeh. Waduh, malajah selekné lemah peteng sing taén pisah ajak bukué. Cara kutun buku kéto anak ngorahang, sakéwala pamuputné jeg maan ranking paling cenik, Ngut. Ranking kuda ya, Man, Man? Ranking besik, Ngut. Waduh, kasihan sajan waké marasa ajak I Suparmi ento. Tur pedalem waké pesan ya, Ngut, jeg pedalem. Pedalem éngkén maksud Nyoman ento? Terus terang, Ngut, sabilang wulan, waké anak pepesen nyonték ajak ia. Tapi fakta berbicara lain. Justru ia maan ranking paling cenik, Ngut. Lén suba seleg melajah, lén maan ranking paling cenik, makana waké jeg marasa wadih masuk, Ngut. Ngudiang Nyoman bisa wadih, Man? Éngkénang sing wadih, Ngut? Waké masuk 1 tahun, jeg ruang kelas jeg to duén. Timpal-timpalé masih ento duén. Guru ané ngajahan masih ento duén. Bahkan di sekolahan ento, Ngut, waké dong liu pesan ningalin ada guru. Sakéwala, jeg bu guru ané gendut ento, tur muan ané terus misi jerawat ento duén ané ngajahan waké. Jeg bosan polon waké, bosan. Makana waké suud masuk. Masalah besar né, Ngut, apang ci nawang, ibu guruné ento anak sayang pesan ajak waké, anak sayang pesan. Miriban ban otak waké éncér né ané ngranang, Ngut, oh. Oh, Man. Men sayang éngkén maksud Nyoman ento? Timpal-timpal ané rankingné cenik-cenik ento, suba baanga pindah, Ngut, ke kelas 2. Tapi waké jeg tetep tundén ngoyong di kelas 1. Miriban waké apang ada mirip membantu ibu guru ento ngajahin kelas 1 ané baru-baru ento, Ngut, oh. Oh, Man. Mirib icang dong kéto masih, Man. Memang yén pikir-pikir icang, otak Nyoman tuh memang beda dengan rata-rata kebanyakan orang, Man. Kayang icang jeg merasa belog bareng, Man, yén icang berhadapan ngajak Nyoman. Oh, mara ci nyadar, Ngut, mara ci nyadar, Ngut. Tapi, Man, ngomong-ngomong, éngkén carané, Man, apang nyak otak cerdas cara otak Nyoman pesan, Man? Éngkén carané, Man? Gampang lah, Ngut. Jeg tetepen setiap hari cai minum kopi cap gubuk waké ento tanpa gula dan tambahkan tuak atau arak Bali. Jeg pasti menék meroket ranking polon ciné, Ngut. Béh, bener semangat tur cesplong polon Nyoman ngomong. Tur bibih Nyoman mabau arak, Man. Memang Nyoman busan suba minum, Man? Ya jelas lah, Ngut. Mara bangun ento mula sarapan pokok wakéné awal menyambut hari yang indah di masa PPKM ini, Ngut. Adah, mirip kopi Nyoman bes liu campuran arak né, Man. Sehingga polon Nyomané jadi kacau. Tur munyi Nyomané ngalor ngidur sing karuan-karuan entek, Man. Sorry, Man, icang mulih kén malu, Man. Oh, bes liu lah sané minum misi arak né, oh.